tsis muaj zaub noj lawm, yuav noj tsi os? Es Paj Iab, es tsis muaj zaub noj lawm os, es koj txiv wb nyuam qhuav los es wb twb tsis muaj nyiaj lawm thiab ces muab koj qhov nyiaj es koj mus ua zog ntawd na, coj los yuav ib qho zaub peb noj os. Niam, tshuav nyiaj mas yeej laib kawg mas, tab sis mas pas tas ntawd es kuv mus tab laj es kuv pom ob peb ce khaub ncaws zoo nkauj, kuv muab kuv qhov nyiaj ntawd yuav ob peb ce khaub ncaws rau kuv tus me ab lawm os. Paj Iab, Paj Iab, cas koj es tau tsawg kis nyiaj los coj mus yuav khaub ncaws rau me ab xwb, yuav tsum muab coj yuav zaub pluas puav rau koj txiv peb noj thiab lauj. Koj paub tias peb twb tsis muaj zaub noj thiab txom nyem li los cas na? Niam, me ab twb tsis muaj khaub ncaws hloov li lawm, kuv thiaj mus yuav mas, yog tias me ab tshuav ces kuv yeej tsis mus yuav li os. Paj Iab, twb muaj tej no ne es kuj hnav tej no los as, es pheej yuav muab nyiaj coj mus xoov tej khaub ncaws nkaus xwb, twb tsis ib pluag zaub peb noj li. Ub, koj mas sim neej no tsis paub txuag nyiaj li os Paj Iab. Niam, me ab twb tsis muaj khaub ncaws tiag tiag li los, yog tias lwm zaus es kuv mus ua zog tau es kuv mam li yuav ob peb pluag rau peb noj niam. Ua li mas tsis muaj dab tsi noj ces lam rauv taws tso es rhaub dej ntxuag mov es lam noj mov ntse dej, noj mov ntxuag kua txob kav liam. Nej ces sim neej no kwv tau nyiaj ces yeej tsis pab ib pluag zaub noj li, tau tej laus nkaus xwb, tej laus tsis muaj ces yeej yoo xwb, nej yuav cas ua neeg nyob na. Kuv niam, kuv niam, txhua zaus kuv muaj kuv twb yuav rau peb noj thiab ne, zaum no tsis muaj lawm thiaj li tsis tau yuav xwb los mas. Paj Iab, koj lam tuaj saib kuv xwb los yog koj tuaj mus dab tsi na, cas koj tsis ev me tub tuaj na? Yog niam ntxawm, twb yog kuv nyuaj nyuaj siab thiab ntxoov ntxoov siab li, lam tuaj seb seb siab puas kaj me ntsis no. Kuv tus me ab kuv muab rau kuv niam zov lawm. Ab Paj Iab, nyuaj siab dab tsi na? Muaj kev nyuaj siab dab tsi ces kuj tham piav qhia kuv seb koj siab puas nqig mas. Yog niam ntxawm, peb nej teeb meem no ces yog teeb meem hauv vaj hauv tsev xwb mas. Twb yog hnub kuv mus ua zog cog liaj, kuv lawv 50 phais, kuv niam tias kom kuv muab nyiaj yuav zaub peb noj no. Yog kuv pom ib ce khaub ncaws zoo nkauj, kuv yuav khaub ncaws rau kuv tus me tub lawm, kuv tsis muab nyiaj yuav zaub, kuv niam cem kuv xwb mas niam ntxawm. Ho yog Paj Iab, koj niam na, twb yog tus niam tsev hauv lub neej hauv, koj niam tseem hais kom koj muab 50 phav ntawd mus yuav dab tsi na? 50 nyuag phav nyiaj xwb, koj los koj twb muaj muaj me nyuam, yus twb ntshaw kom me nyuam hnav tshiab, koj niam tseem ntaim thiab, ua li ntawd los yeej tsis yog lawm thiab os koj niam na. Xyov li thiab os niam ntxawm, ces zoo nkaus kuv twb yuav yuav zaub thiab los zoo nkaus kuv niam lawv yeej tsis pom li, xyov li thiab tiag. Ab Paj Iab, ntshe koj niam lawv xav cem koj xwb os. Kuv xav hais tias nyiaj tsawg tsawg li koj tej nyiaj mus ua dag ua zog ntawd xwb ces yeej tsis tsim nyog koj niam lawv yuav ntaim koj noj li os ntuj. Yog kawg mas niam ntxawm, ces yus yug los ib leeg ntxhais thiab tseem mus ib tom neej no los lawm thiab, zoo nkaus kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis hlub li, lawv nyob ua khab ua khuav no ces yuav tu tu siab li os. Ab Paj Iab, kav liam os, tsis txhob tu tu siab os. Kuv xav tias koj twb muaj koj tus tub loj loj lawm thiab, nws los lwm hnub nws loj nws yeej yuav hlub koj thiab. Kuv xav tias koj niam lawv tsis nyiam koj ces koj ib siab mus yuav kuv dab laug tus tub mas. Xyov li tiag tiag niam ntxawm, kuv los kuv yeej xav lawm tias kuv yuav mus nrog nws nyob thiab os, tab sis mas zoo nkaus yeej nyuaj siab heev li. Xav ib ntus seb yuav zoo li cas tso niam ntxawm. Ua ntawd mas Paj Iab, yog koj niam tsis hlub koj ces kav tsij ua ib siab mus yuav Tsim, Tsim thiaj li yog ib tug neeg, yog txiv neej yus thiaj muaj lub tsev nyob lawv thiaj tsis ntxub yus. Ua li ntawd mas niam ntxawm, es yog li ntawd ces kuv twb tuaj ntev lawm ces kuv pab tsev los tsam kuv tus me tub nqhis mis los niam ntxawm. Ua li ntawd mas ces kav tsij mus xav seb koj puas yuav kuv dab laug tus tub no na. Ua li kuv tuaj. Paj Iab, koj yuav mus dab tsi na? Niam laus, twb yog hais tias kuv mus tsev zos tom peb tus niam ntxawm los xwb os. Los Paj Iab, es kuv pheej pom koj tham tham nej me nyuam tub ib, tsis hais tias nej yuav sib yuav los? Niam laus, koj hais dab tsi li ko na, lawv hluas hluas xyov lawv puas yuav yus, ntshe lawv lam tham yus laug hnub laug hmo xwb os. Paj Iab, koj twb paub li ko es koj pheej tham nkim sij hawm dab tsi na? Koj tsij mus tham kiag tus luag yuav yus tiag tiag thiaj tsis nkim yus sij hawm mas. Yeej yog kawg mas niam laus, tab sis mas twb tsis muaj ib tug hluas nraug nyiam thiab tuaj tham yus li lawm es. Ne Paj Iab, no luag tej twb hais tias kom txhob nrauj txiv, nim no txiv neej tsawg lawm na. No koj paub na, ib pliag ces tsis muaj tus tuaj ncaj yus ces yus tsis tau txiv ntag ho. Yeej yog kawg niam laus, tab sis mas lub neej twb mus tsis tau lawm thiaj li sib nrauj lawm xwb os. Ho yog Paj Iab, koj yeej phem dhau thiab koj tus txiv thiaj nrauj koj. Nim yog tias lub neej mus tsis tau qhov twg na, peb yeej paub kawg mas. Ho yog niam laus, koj tsis yog kuv, koj yuav cas paub? Ho yog Paj Iab, paub thiab tsis paub los ntshe li thaum koj nrog koj niam peb nyob no xwb ces yeej paub txaus. Niam laus, niam laus, cas koj niam hais cuag li ko rau kuv, koj los twb tsis zoo thiab mas, koj tus txiv twb tsis hlub koj li os. Xyov koj yuav poj nrauj thaum twg los twb tsis paub li thiab los. Niam tus me tub loj loj lawm tiag lauj. Me tub, me tub, ntshe niam tau muab nws txeem li no, kom niam tau tes mus khwv nyiaj rau niam tus me tub na, es nws thiaj tsis quaj quaj tag. Es nws niam thiaj tau tes mus khwv nyiaj, khwv nyiaj kom lawv ntau tag zog, lawv nws me loj, niam yuav coj nws mus kawm ntawv na. Es nws tsis txhob quaj tag, nws lam noj me nyuj na. Me tub, kuv coj koj mus rau tais laus pab zov koj, kuv mus pem niam dab laug lawv seb niam dab laug puas tshuav me me nyiaj kuv, kuv coj los yuav me rau kuv tus me tub noj. Niam, hais tsi no me ntxhais? Niam, koj nyob xwb ces koj pab zov kuv tus me ab, kuv mus pem niam dab laug ib pliag kuv mam los. Koj pheej mus dab tsi pem na? Kuv laus kuv nkees nkees zov me nyuam li os me ntxhais, zov yus. Niam, zov kiag, kuv mus kiag pem ib pliag zog kuv mam los. Ho yog cas koj nyob tsis tau tsev no me ntxhais? Paj Iab, koj tsis txhob hais tias koj mus cuav zos koj yuav mus tau xaiv rau lawv tias kuv tsis hlub koj npaum ub npaum no ces kuv hnov ces kuv muab koj xyuas xwb os. Ua li ntawd mas niam, kuv mus kuv yeej tsis hais li os. Mus tsuag zov me nyuam na, ces tias mus tsheej pheeb me nyuam quaj tsis los ces kuv muab koj cem os. Nyab, kuv pheej pom niag tub ntawd tuaj ntawm koj, tsis yog koj niag nraug los? Yog kawg niam dab laug. Nyab, yus twb ua ib tom neej los yus yuav tham leej twg los yus twb zoo xaiv thiaj tau tus hlub yus thiab thiaj hlub yus me nyuam nyab. Ua li ntawd mas niam dab laug. Ua li ntawd mas nyab, es koj lam tuaj saib kuv los yog muaj dab tsi na? Niam dab laug, twb yog kuv tus me ab loj loj lawm thiab kuv los yuav muab kuv tus me ab txiav mis no es kuv tsis muaj ib kis nyiaj li lawm, kuv thiaj li tuaj thov koj seb koj puas muaj. Koj muaj no ces muab ob peb kis rau coj mus yuav mis rau kuv tus me ab noj. Os los nyab, koj tus me ab es tseem me aiv xwb koj sim muab txiav mis na. Cas koj tsis tos kom loj zog tso koj mam txiav mis na? Niam dab laug, kuv los yeej xav tias cia kom kuv tus me ab loj zog es kuv mam muab txiav mis no, tab sis mas kuv tsis tau tes hauj lwm thiab tsis tau tes khwv nyiaj li, kuv thiaj li xav lawm tias muab nws txiav mis thaum me aiv no es thiaj tau tes ua hauj lwm thiab thiaj tau tes khwv nyiaj no. Nyab, yog ntawd ces kuv muab ib qho koj mas. Ua li ntawd niam dab laug, yog li ntawd ces koj pab muab ib qho rau kuv pab yuav mis rau kuv tus me ab noj. Ua ntawd mas nyab, ces koj nyob koj tos kuv mus hauv tsev kuv nqa qho nyiaj tuaj koj. Nyab, kuv los tsis tshuav nyiaj ces muab 50,000 no rau koj coj pab yuav qho mis koj tus me ab noj. Ces ua tsaug niam dab laug, yog ntawd ces kuv pab tshev los. Ua ntawd, pab koj tuaj. Niam, koj thiaj tshev los? Paj Iab, kuv hnov lawm hais tias koj muab koj tus me nyuam txiav mis, koj mus no qiv nyiaj puag pem niam dab laug coj los no yuav mis rau me nyuam noj ne, dag los tiag mas? Yog kawg mas niam, twb yog kuv tias kuv tsis tau tes khwv nyiaj thiab kuv tus me ab los twb loj lawm kuv thiaj li muab nws txiav mis lawm xwb niam. Paj Iab, Paj Iab, ua cas koj twb paub tias koj yuav muab koj tus me nyuam txiav mis na, ua cas koj ho tsis khwv nyiaj kom tau nyiaj yuav mis me nyuam noj tso na? Es koj txawm sim mus txais nyiaj puag pem coj los yuav mis rau me nyuam noj es koj tsis txaj muag los? Niam, es niam dab laug los twb zoo nkaus peb tsev neeg thiab, kuv thiaj li xav lawm tias kuv tsis mus qiv los ntshe yuav tsis tau mis rau kuv tus me tub noj no es kuv thiaj li mus qiv xwb mas. Paj Iab, peb thiab lawv nyias ib tsev neeg cas na, nyias muaj nyias khob khua na, es yuav tsum mus nrhiav yus pob, es koj tsis txaj muag cas koj pheej qiv nyiaj ntawd na? Iab, txij hnub no mas koj tsis mus qiv nyiaj ib zaug ntxiv os, koj tseem mus qiv ntxiv kuv hnov kuv paub ces kuv muab koj cem na. Kuv hnov lawv tias koj muab koj tus me nyuam txiav mis, koj mus txais nyiaj tom lawv los yuav mis rau koj tus me nyuam noj no puas yog? Yog kawg mas txiv, twb yog kuv xav lawm tias kuv los tsis tau tes khwv nyiaj li thiab, kuv tus me tub los twb loj loj lawm, kuv muab nws txiav mis seb kuv puas tau tes mus khwv nyiaj no xwb os. Los Paj Iab, koj tus me nyuam nws tau npaum li koj ces koj tsis muab txiav mis mas. Koj paub hais tias ua li koj ces ua kom lawv tab tom cem koj xwb mas. Yog kawg mas txiv, kuv tus me nyuam los tseem me me thiab os, tab sis mas kuv xav lawm tias kuv muab nws txiav mis es kuv thiaj tau tes mus khwv nyiaj no xwb os. Los Paj Iab, yog koj tsis muaj nyiaj no ces hais kuv, kuv mam muab rau koj siv os. Es koj txhob mus txais nyiaj na, thiab txhob muab koj tus me ab txiav mis, koj niam thiaj tsis cem koj. Ua li ntawd mas txiv, kuv zoo siab tias kuv tau los pom koj es koj hlub hlub kuv ces kuv twb zoo siab lawm. Ua ntawd Paj Iab, es ntu no koj xav li cas xwb os, koj puas tau kam mus nrog kuv nyob? Txiv, cas zoo nkaus kuv lwj lwj siab li, tsis xav mus pib lub neej li, xyov yog cas li los. Iab, nrog koj niam lawv nyob ces yeej lwj lwj siab li koj mas, tiam sis yog koj tsis xav li cas no ces mus nrog kuv nyob yom. Ab txiv, tab sis mas. Iab, txhob xav li no, cia mus nrog kuv nyob xwb mas. Ub txiv, ntshe nws sai dhau pob. Ub, Paj Iab niam. Ub, me tub, koj tuaj los? Me tub, es koj tuaj es koj hais dab tsi na? Paj Iab niam, kuv tsis muaj dab tsi thiab os, pom Paj Iab mus yuav txiv os. Ua, tiag los dag na me tub? Tiag tiag Paj Iab niam, kuv pom kiag ntawm kuv lub qhov muag Paj Iab niam. Ab, niag maum dev na, nws pais nws twb tsis coj me nyuam pais, nws pais li cas nws yuav pais yuav txiv dab tsi na? Paj Iab niam, kuv tsis paub thiab. Ua, tsov tom na, nws cia khiav lawm es tshuav nws tus me nyuam ua cas na? Thiab pais ob me nyuam tso tso ho ntxais. Tsov tom no mas cas ntxim ntxub lauj. Ua li ntawd na, ces muab yus ces rov qab mus ntxais. Ua li ntawd, ces peb tuaj. Ub, tsov tom no mas xyov lauj, tus nyuam me aiv ntawd cia khiav lawm thiab, tsis coj mus li thiab es ua tso rau luag xwb es ntshe me nyuam quaj rau luag ntxias lawv luag yuav zov lauj. Tsov tom no mas ntshe kawg ces nws tuaj ua tshoob mas tuaj coj me nyuam xwb lauj, tsov tom ntawd. Iab, koj twb sawv los? Kuv twb sawv los txiv. Paj Iab, zaum no twb yuav tau koj ces kuv mam li hlub koj. Paub yav tag dhau los koj niam lawv tsis hlub koj. Zoo kawg mas txiv, kuv zoo siab hais tias kuv tau los yuav koj thiab koj hlub hlub kuv heev no. Tsis ua cas Paj Iab, kuv twb yuav tau koj lawm ces kuv mam li hlub koj thiab hlub koj tus me nyuam. Ua li ntawd mas txiv, kuv los yuav tau koj es koj twb hlub kuv lawm ces kuv twb zoo siab tsis txhob tag los. Paj Iab, txawm yav tag koj niam lawv tsis hlub koj los hnub no kuv twb yuav tau koj lawm ces kuv mam li hlub koj tau yav tag dhau los. Ua li mas txiv, kuv xav kom koj hais li ko rau kuv mus tag ib sim xwb os. Kuv twb yuav tau koj lawm ces koj yuav hnov kuv cov lus zoo kuv hais rau koj mus tag ib sim na. Ua li ntawd mas txiv, yog kuv ntxov paub tias koj hlub kuv tag npaum no ces ntshe kuv twb los yuav koj lawm os. Ua ntawd Paj Iab, kuv yeej hlub koj, es li ntawd koj tsuas tshaib ib no, kuv mus nqa dej lawm. Ua li mas. Koj tuaj lawm dab laug. Phauj, hnov tias Paj Iab mus yuav txiv na, puas muaj tiag na? Hais tsis mas dab laug, Paj Iab tsis kheev yuav txiv mas. Os phauj, es Paj Iab twb txais kuv 50 phav los yuav mis rau me nyuam noj na es Paj Iab twb tau muab nyiaj rau kuv, Paj Iab sim mus yuav txiv na. Os, ntawd los dab laug, tsov tom no ces nws kheev mus yuav txiv ces ntshe tau ces nws tuaj es koj mam li tuaj kom nws muab rau koj xwb los es. Phauj, twb tsis yog ntau ntau, 50 phav ces koj cia muab kuv mas koj tseem tos Paj Iab tuaj kuv mam tuaj nqa cas na. Os, dab laug, kuv twb tsis muaj lawm thiab, yog tias muaj ces yeej laib koj tab sis mas tsis muaj ces koj siab ntev no Paj Iab tuaj Paj Iab mam muab rau koj. Phauj, cov nej tej niag ntxhais luab nuj luab nqi tag cia khiav mus yuav txiv lawm ntshe tos tsis nqa nyiaj tuaj them kuv li na. Xyov li thiab dab laug, tej niag ntxhais no ces twb tsis mloog lus li thiab, nws tuaj txais los kuv twb tsis paub thiab ces kav liam ces nws tuaj nws mam li them koj. Yog yuav tau Paj Iab tuaj ces tuaj thaum twg ces tuaj hais kuv, kuv tuaj nqa Paj Iab. Ua li os. Ces kuv mus. Ces mus tuaj. Tej ntxhais mas ntuj cas tsis tsim txiaj qho li. Mus luab nuj luab nqi rau ub rau no li, me ua txiv kiag mas tus twg tus tuaj noog yus xwb. Ntxhais mas cas sim neej no tsis tsim txiaj qho hlo li os. Tsis, wb twb los tau ob hmo no lawm, kuv nco kuv niam thiab nco nco kuv tus me ab lawm, koj puas kam coj kuv mus saib los? Laib kawg mas Paj Iab, mus ces mus xwb os. Ua li ntawd mas tsis, ces yog li ntawd wb mus npaj wb mus. Niam, koj tab tom dab tsi na? Os, me ntxhais, me vauv neb tuaj los? Tuaj kawg niam, es me ab ne? Paj Iab, koj es mus yuav txiv twb tsis coj me ab mus es, koj cia me ab nrog kuv nyob es me ab quaj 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 me ab tsaug zog hauv txaj os. Niam, twb yog lub sij hawm ntawd maj maj mus es thiaj tsis nco qab coj me ab xwb. Ntuj ntuj, Paj Iab, Paj Iab, thiab yus tus me nyuam kiag ntawd xub ntiag na es tseem tias tsis nco qab li cas na. Koj mas sim neej no txiv mas qab dhau os, yeej tsis nco qab txog tus me nyuam li os. Tuaj los cia mus pem tsev os. Niam, wb tuaj wb yuav ob pob nyuag zaub no tuaj rau kuv txiv neb. Los, pem tsev os.